السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alemdar Rabbih Allahqa maqtawdar. Peygamberimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem onun gaylahına, sahabelerine dua hem selamdarыбыз bolsun. Merhametli hem rahimli Rabbimiz Allah'ı Teala kişilerde bar itip ularga zor nimet күрһәтә. Ул шулай ук үзе генә белгән хикмәт менән безне был дөньяла яшәтә. Һәм дөньяны ул безнең өчен һынау мәйданы иткән. Һәр кеше бер ни белмәгән килеш көсһөҙ хәлдә тыуа, үҫеп етеп аҡыл туплай, ғәмәлдәр ҡыла һәм ҡасан да булһа был донъяны ташлап китә. Аллаһы Тәғәлә беҙгә ҡарата рәхмәтен киң ҡыла. Беҙҙе ул мосолмандар өммәтендә йәшәтә. Беҙҙең бит ата-бабаларыбыҙ мосолман ине. Ысын мосолмандар. Ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы әлеге көндә беҙҙең яҡын туғандарыбыҙ, күршеләребеҙ, ауылдаштарыбыҙ, ғөмүмән республикала йәшәгән башҡорт-татар халҡы ислам диненән алыҫлашты. Ислам дине беҙҙең арала тик никах, йыназа, аят уҡытыу кеүек кенә дәрәжәлә ҡалды. Ә берәй ҡәрҙәшебеҙгә Аллаһтың хаҡтарын, намаҙ, ураҙа тоторға кәрәк тип аңлата башлаһаң, күп төрлө аҡланыуҙар ишетәбеҙ. Хәҙер һуң инде, ваҡытым юҡ, хәтерем насар, күҙем күрмәй һәм башҡалар. Ләкин әле беҙ был донъяла йәшәйбеҙ икән, иртән уянып, яҡты көндө күргәнбеҙ икән, тимәк һуң түгел. Ә бына яныбыҙға ике фәрештә килһә, шул мәл етһә, ысынлап та һуң буласаҡ. Әгәр кеше Аллаһтың хаҡтарын үтәп йәшәгән булһа, сыҡ Раббыңдың рәхмәтенә тигән һүҙҙәр ишетер. Ә Аллаһты танымайынса һәм ҡушҡанын үтәмәйенсә йәшәгән кеше сыҡ Раббыңдың ғазабына тигәнде ишетәсәк. Шуға ла беҙгә әле форсат бар саҡта иң беренсе дин ғилемен өйрәнеү фарыз. Ни өсөн тиһегеҙме? Сөнки ҡәбергә төшөрөлгәс беҙгә иң беренсе 3 һорау биреләсәк. Раббың кем? Динең ниндәй? Пәйғәмбәрең кем? Дин ғилеме тап ошоларҙы беҙгә өйрәтә лә инде. Ошо 3 һорауға яуап биреүебеҙгә ҡарап, артабан күрәсәгебеҙ билдәләнәсәк. Илаһыбыҙ кем? Беҙгә иң беренсе Аллаһ Тәғәлә тураһында белеү фарыз. Шуны белергә тейешбеҙ. Аллаһ беҙҙе юҡтан бар итеүсе. Беҙгә өҙлөкһөҙ ризыҡтар өләшеүсе. Беҙҙе сикһеҙ ниғмәттәр менән бүләкләүсе. Беҙгә саҡлы булғандарҙы бар итеүсе һәм беҙҙән һуң тыуасаҡ кешеләрҙе лә бар итеүсе. Ул ғаләмдәрҙең Раббыһы. Тик ул ғына беҙҙең һәр төрлө ғибәҙәттәребеҙгә лайыҡ зат. Аллаһтан башҡа бер кем дә ғибәҙәткә лайыҡ түгел. Аллаһ Тәғәлә беҙҙең хаҡ илаһыбыҙ. Пәйғәмбәребеҙ кем? Беҙ шулай уҡ Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм тураһында белергә тейешбеҙ. Ул беҙҙең пәйғәмбәребеҙ. Аллаһы Тәғәлә уны беҙгә ислам динен өйрәтер өсөн, йәннәткә алып бара торған тура юлды күрһәтер өсөн ебәргән. Беҙҙең өҫтөбөҙҙәге бурысыбыҙ уның артынан эйәреү. Ул иман килтергән кеүек инаныу. Дин тотоуҙа ул беҙҙең үрнәгебеҙ. Динебеҙ ниндәй? Динебеҙҙе беҙ дәлилдәр менән өйрәнәбеҙ. Ә дәлилдәр ул Ҡөрьән аяттары һәм Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдистәре. Дин ғәмәлдәренән ниндәй генә һүҙ һөйләһәк тә, беҙ шул дәлилдәргә таянабыҙ. Ислам дине берҙән-бер Аллаһҡа ғына ғибәҙәт ҡылыу. Аллаһ беҙҙе шул маҡсат менән бар иткән. Был турала ул әйтә: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Мин ендәрҙе һәм кешеләрҙе тик үҙемә генә ғибәҙәт ҡылһындар өсөн яраттым. Елгәреүселәр сүрәһе 56-нсы аят. Ә ғибәҙәт итеү Аллаһтың ҡушҡандарын үтәү һәм тыйғандарынан тыйылыу. Артабан ошо 3 һорау хаҡында ентекләберәк һөйләшеп китербеҙ. Раббыбыҙ тураһындағы ғилем. Вильгельм Герцель тигән астроном, Уран планетаһын асыусы, ул әйткән: ғилем йыраҡ киткән һайын, бөйөк ҡөҙрәт һәм хикмәт эйәһе барлығын иҫбатлаусы дәлилдәр инандырғыс көс ала һәм күбәйә бара. Шулай уҡ Берцелиус тигән швед химигы ул әйткән: бөтөн йәнле тәбиғәт ниндәйҙер хикмәтле маҡсат барлығын һәм юғары аҡыл эйәһенең эш һөҙөмтәһе икәнлеген иҫбатлай.
һәм кеше үҙенең юғары һәләтенә, фекер һәләтенә ҡайтыуға, һуңында үҙен бар итеүсе зат алдындағы бурысы тураһында уйланырға саҡырыла.